Паянхи тепӗр паллӑ пулӑм историк, профессор, академик, наука ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн икӗ хут лауреачӗ Василий Николаев ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл ҫут тӗнчене килнӗ Пушкӑртстанри Авӑркас районӗнчи Чӑваш Хурамал ялӗнче халӗ аса илӳ каҫӗ пырать. Унта Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнать. Пушкӑртстанра паян 4 миллион ытла ҫын пурӑнать, 118 пинӗ чӑваш. Вӗсем тӑван чӗлхене манмаҫҫӗ. Ачасене шкулта та, килте те чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш культура обществипе Чӑваш Канашӗ халӑх йӑли-йӗркине упрассишӗн, ытти наци ҫыннипе туслӑ ҫыхӑну ҫирӗплетессишӗн тӑрӑшать. Пушкӑрт Республикинче ҫулсерен Чӑваш Ен культура кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш тата пушкӑрт халӑхӗсем историпе культура, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Нумай ӗмӗр каялла хывнӑ туслӑх кӗперӗ ҫирӗпленсех пырать. Икӗ региона пӗрлештерсе тӑраканни, паллах, тӑван халӑхшӑн тӑрӑшнӑ литературӑпа культура аталанӑвӗнче е тата ытти тытӑмра самай тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсем. Вӗсен йышӗнче Василий Николаев паллӑ ученӑй. Вӑл Авӑркас районӗнчи Чӑваш Хурамал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Василий Васильевич тивӗҫлӗ ҫав ҫакӑн пек чыс тунӑшӑн. Чӑнах та, Василий Васильевич хӑйӗн кӗске кӑна ӗмӗрӗнче вӑл пурӑннӑ 67 ҫул кӑна, нумай та мар пурӑнмарӗ. Ҫав вӑхӑтра мӗн чухлӗ ӗҫ туса курнӑ, хӑварнӑ. Вӑл ӗҫсем хӑш-пӗри унӑн пӗр кӗнекине те ӗмӗр хӑйӗн ӗмӗрӗнче ҫырса пӗтереймеҫҫӗ. Василий Васильевич ҫавӑн чухлӗ 11 кӗнеке, ҫав пурте чаплӑ чаплӑ кӗнекесем, эсир нумайӑшӗ пӗлетӗр. Чӑнах та, вӑл икӗ хут кӑна мар, Ытти хут та илсе пулатчӗ ӑна государственной премине, те Чӑваш патшалӑх премине. Вӑл, чӑнах та, Василий Васильевич пирӗн ентеш, эпир унпа мухтанатпӑр. Василий Николаев чи паллӑ чӑваш ученӑйӗсенчен пӗри. Эренбургра «Газпромӑн» генераль директорӗнче ӗҫленӗ. Чӑваш ачисене аслӑ пӗлӳ илме таврапӗлӳҫӗсемпе писательсене кӗнеке кӑларма пулӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах тӑван халӑх историйӗпе те интересленнӗ, чылай кӗнеке кӑларнӑ. Вӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗн ыйтӑвӗсене хускатнӑ, Атӑлҫи Пӑлхар историне, пӑлхар-чӑваш чӗлхин, этнокультура ҫыхӑнӑвӗсене тӗпченӗ. Вӑл тӑрӑшнипех ялта чиркӳ хута кайнӑ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ Чӑваш Хурамал ялӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Василий Николаев вилтӑприне пуҫ тайнӑ. Ку масар ҫинче вӗсем пӗрремӗш хут. Вӑл ӗнтӗ нумай пулмасть кӑна пиртен уйрӑлса карӗ. Анчах та 5 ҫул. Эп ӑна курса ӗлкӗрнӗ Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫленӗ чухне. Калаҫса та ӗлкӗрнӗ. Капла туслашла ӗлкӗреймен ӗнтӗ паллах, мӗншӗн тесен вӑл ҫакӑн пек масштаб пулнӑ тейӗпӗр. Раҫҫей шайӗнче ун пек ҫынсем сахал, вӗсем пӳрнипе те шутласа кӑларма пулать ҫавӑн пек. Эп чӑвашсем хушшинче калама пӗтӗм халӑхсем хушшинче. Тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ тунӑ. Анчах та вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче ҫак ӗнтӗ производствӑра кӑна мар тейӗпӗр тӑрӑшнӑ. Вӑл хӑйӗн укҫи-тенкине нумайӑшӗсем таҫта сапаласа ҫӳреҫҫӗ. А вӑл вот хӑйӗн укҫипе мӗн чухлӗ чӑваш кӗнеки кӑларчӗ, мӗн чухлӗ ӗҫ турӗ чӑваш халӑхне малалла ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе. Чӑвашлӑх аталанӑвӗшӗн чунне парса ӗҫленӗ йӑхташӑмӑра чӑвашсем яланах чи ӑшӑ туйӑмпа, чӗререн тав туса асӑнӗҫ. Унӑн ӗҫӗсем ӗмӗр-ӗмӗрех халӑх асӗнче пурӑнӗҫ. Олеся Русакова, Ильтимер Ефремов, Республика.